Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Tidzawerenga Yohane mutu 1 ndime ya 1 kulekeza pa 5 kuonjezapo 9 kulekeza pa 14. Pachiyambi pa zonse iye amene amatchedwa dzina loti Mawu anali alipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kunkaunikabe mu mdima, ndipo mdima sudathe kugonjetsa kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunkadza pansi pano. Wotchedwa Mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansilo kudzera mwa iye. Komabe anthu apansi pano sadamuzindikire. Adabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamulandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira dzina lake, ndipo amenewa iye adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikuchokera mkubadwa kwawo, kapena kuchifuniro cha thupi, kapena kuchifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Wotchedwa Mawu uja adasanduka munthu nadzakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndi wokhulupiririka kwa basi, ndipotu tidaona ulemerero wake. Ndiye kuti ulemerero omwe iye amalandira kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, tayamba chaka cha Christmas. Kodi Christmas kapena pachinyanja khisimisi nchiyani? Khisimisi nchikondwerero chakubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu Kristu. Ndiye wena afunsa, apa kuti nchikondwerero chakubadwa kwa Yesu Kristu ndani ayidziwa tsiku lomwelo? Kodi nlomwe ditere kapena nlabodza? Kodi ndani amayidziwa kuti ni imweyo? Olombayibo alijolemba kuti mpa 25 lombayi wase akondwerera bwanji pa 25. Nzonadi palijepo lemba kuti Krismasi Yesu anabadwa pa 25, palijepo lemba. Koma ifeyo ni tsiku limene tinayika ngati Akhristu ukumbukira kubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu Kristu. Funso limene lifunika obwerera nlakuti kodi Yesu anabadwadi kapena ayi? Ni zedi Yesu anabadwa kalero mwa Mariya ku mzinda wa Betelehemu
anabadwa kalero. Lomba popanga kuti Christmas tizikumbukira kubadwa kwake, nungoti kumbutsa zazikulu zimene Mulungu anachita. Chikondi cha Mulungu pa vanthu wake, chikondi cha Mulungu pa ife. Nanga zinabwera bwanji kuti tsikuli tizikondwerera pa 25 Disemba? Zinabwera motere, nkuoneka bambo ali kutsogolo kuti akufotokozereni. Zimene zinaliko kalelo, vanthu akunja iwo analukondwerera pa 25 kubwera kwa Mulungu wawo. Tumilungu tung'ono osati Mulungu wathu wamkulu, koma iwo tumilungu tumene analupembedza twamafano. Nthawi monga ino mukapita kwa azungu nikozizira, kotero kuti ngakhale ubwera mwati mungakhalepo pansi mbene mwakhalira tere, mupeza ice block ili pansi, nungomatenga kochabe numadi ice block. Mphepo ukhalitsa pabwalo tere mwemu mukhozo uma, nungouma basi nusanduka basi maliro. Kumazizira kotero kuti ngakhale manyumba pomanga amaika mapaipi amadzi akuti akatenthetsewa madziyo yazizungulira nyumba yotentha kuti nyumba ikhaleko yotuma. Mozitifunsa ife amene tinapitako kumazizira. Ndiye nthawi imeneyi vaja amene ali wosauka sangakwanitse kuti azitumitsa madzi, ndiye amangochoma ali kumoto. Ndiye ni nthawi imeneyi imene vanthu tsopano anayambolira kuti Mulungu bwanji ubwere udzatiyendere. Mfuna Mulungu adzakuyendereni bwanji? Koma Mulungu wadzuwa, chifukwa dzuwa imatumitsa, kumakhala kamfundira ngati kuli dzuwa, mphepo sikhalako. Ndiye iwo anambopembedza dzuwa, uona ngati dzuwa ni Mulungu. Analupembera kuti tifuna pomwe kwazizira kwambiri, Mulungu abwere adzatiyende, Mulungu wadzuwa abwere adzatumitse kuti tisaume, kuti tisanduka ice block yayi. Ndiye akhristu atafika, atapeza vanthu avalupemphera motero, anazota vanthu inu mumadziwa kuti mumafunika opemphera, koma kapempheredwe kanu mululakwitsa, munayivala, simudziwa. Tifuna tikuthandizeni kuti muzindikire yemwe angakupulumutseni ku mphepo iyi, ku nyengo iyi, ku mavuto yanu si dzuwa ni yolengedwa nayonso. Loma ngati dzuwa nyolengedwa angati pulumutsendi yakotenda, amene angakupulumutseni ni Mulungu. Mulungu amweyo ali kuti kaya ali kumwamba sabweranso dzatiyendera, aliso panonso pansi, anabwera odzakuyenderani. Ubadwa mwa Yesu Khristu uchoka kumwamba ubwera pa dziko lapansi kuti adzakhale nanu, akuthandizeni mzovuta. Ndiye inu m'malo momapembedza dzuwa muzipembedza Yesu Khristu, ndiye mpulumutsi wanu amene mufunika otani umulemekeza. Ngati nalojiva sitinalojiva, lelo tajiva ndipo. Nkuoneka vanthu pa tsiku ili lomba ya 25 Disemba anambopembedza yani? Yesu Khristu, Mulungu weni amene anabwera utsika pa dziko lino lapansi udzatipulumutsa. Mpomwenso tinayambanso okondwerera kubadwa kwa yani? Kwa Yesu Khristu. Kodi Yesu Khristu alibobadwa? Hanabadwa. Lombanga tikambokondwerera ndiye kuti talakwitsa tilije, tilibolakwitsa yayi, zili bwino. Lomba nkhani imene ilipo nkuti tidziwa ine ni inu kuti ngati mwana wabadwa kumakhala chisangalalo banja. Mmene timakambira kuti akubadwa ndi mafumu asangala, ndi anthu asangala, tiyeni tisangalale, haleluya. Mwana akabadwa pamakhala chisangalalo, ndipo pali chiyembekezo chachikulu kuti mwana uyu wabadwa, ine ndifuna kuti nkakakalamba iwo azikansungani yemweyo, aonekelatu mpamaso pake kuti wabwino mtima iwo.
unyadira mwana. Ndipo kumakhala ziyembekezo zambiri pa mwanayo. Mwana uyu nifuna akaphunzire, akakaphunzira akalowe ntchito, akakhala anese. Yaya akakhala aticha. Yaya ndipo akakhale kwa abambo kapena asisitere. Ni viyembekezero vimene makolo amakhala navo. Mwana akabadwa. Namva kuti mfiti zomwe nazonso zimakondwera zimakhala ziyembekezero zake. Koma mfiti tizichite tingaziyerekezere ni Herode amene anafuna kupha mwana Yesu. Ndiye tsopano kuli vana venanso. Wena vana akabadwa makolo aso watulo ulilala. Pangano ni nga iwe ndipo msungeko ndi ayeseko msungo nga. Iwe mwana njani tondola ndipo bere ina na bere mwana uyu ni mwana ovuta lomba luvuta yani makolo wake makolo so watulo ukanga ugona. Kakuleko pang'ono ndiye kuti kadzakhala kanthota kosamva. Makolo akatume kuti iwe mwana tsukako mbatata iwe mwana njani ndipo mpatsireko chipyerero gigo. Tuwana twina tosamva. Uyeso kapasa malamulo muzibwera nthawi ikaliko vana inu. Bwere kalire ule. Ukatuma kuti pita ku sukulu iko kathawa panjira kaili mitengo ya manga ku sukulu so sikafika. Kakakhala pakati pa nzake ndeyo zokazoka. Kakakhala pakati pa nzake nkakawalala. Niwembo zifunzo nanga mwana uyu kodi achokera kubanja kuli vantu naonso makola kuti Mulungu unakadziwa mwina mwana uyu sunakanipatsa. Ngati ni apoliti twanatotero tunangofunika usindisa ni mchere basi nudyako mchere upambana usunga twanatwina tumene takamba kuti ndoma mitu ngati nguli. Ndipo pajawe na makolo machito onenelera mboti mwana osamvera tulamulo ndatopa naye utanauza kuti kamwana yaka natopa nako nikovuta. Akachoka paja kuti kapena apa kakulako lomba tiye ndikapereke kwa alangizi. Ndiye kwa alangiza amanenera atu azima kuti mwana uyu sakumva mugwirireko ntchito ngati nutsunatsunani. Lomba azimayi akamvatero naonso chimwemwenicho vutovalija atikonza. Mbulamatu ya iye imudye nombo. Watu kwana make mwana wa Esau wakoza mbulamatu yae no motsuna atsuna kuti mumsana mmendo kaya sinza kuti mtsuna muti. Ndiye kuti mwana adzatsunidwa kuti mwina kapena amve asinthe khalidwe lolakwika akhale mwana omve. Koma wena nikange ayesotsuna sakumvanso. Ndiye pajawena lomba amachitonera kuti uyu mwana ese watikanga pajamna atipatsa ndalama tinalangiza tayesakonso yeso otsuna sakumvanso. Akachoka pambulamatu nchibeketa mama chambia holo waya wanu waya. Kaili utsuna alephera ulangiza alephera lomba ichi nchi wanu waya utanauza kuti wanu wina waya mutu susewenza bwi nkoneka sakumva. Nchibeketa mama chambia holo waya wanu waya ndipo chinanthota waya wanu waya. Uyesetsa kuti mwina akalangiza mwana vapeza wanu waya iye alovera uko
iwe mwana nchani kazikika chikwatuko chipeze mama legend usamva. Mpamenepo tirukamba za mwana akabadwa mbanja zimene tiyembekezera kwa mwanayo. Nanga mwana amene tiri ukondwerera lero ni mwana wotani? Yemwe tiri ukondwerera pano mwana amene anabadwa ni wobweretsa chimwemwe ku banja lake, ku makolo wake, kwa bantu wonse, ku dziko lapansi lonse. Mwana wobweretsa chimwemwe, mwana wobwera dzapulumutsa wanthu. Zimenezo zimene tiri kumva ngakhale mawu oyamba sichokondweretsa. Mukaona amithenga akubwera akufotokoza kuti inu tsopano mdzapulumuka chifukwa Mulungu wanu alubwera udzakupulumutsani. Mulungu anaona mavuto yomwe Aisraeli anali nayo mu ukapolo, ndipo Mulungu sana wasiye okha, anatuma mwana wake kuti apite okawapulumutsa. Ndipo wamthenga anawafotokoza kuti musataye mtima ino Aisraeli, mavuto ni yomwe, koma Mulungu wanu sana kuiwaleni, adzabwera udzakupulumutsani. Mchimodzimodzi ine ni ino abale wanga, mavuto ni ambiri. Mavuto mwina ya imfa mabanja, mavuto ya matenda mabanja, mavuto ya nkhanza mabanja, mavuto yosalemekezana mabanja, mavuto yakuti mukakhala mchuma mwali mabwinobwino wina nuchitenga chuma chose chija nukachidya psiti. Akakachitsiriza mpomwe abwera lomba apiri anabwera kuchoka kuwalale. Nuyambo kama akazi wanga kodi tikayamba liti galauza ndalama wadyaeka. Ni mavuto wena amene tikumana nawo. Mavuto wena wakuti wamunapanga kuti maprogram kuti mwina kuti titukuke tichitetere make kandalama taika yapo kuti akakandalama tikagulire fataleza ndawi yolima. Amuna waka kuti yapo iye wakatenga lukadombwa ndile konse gulireni chitukuko kuti chioneke pabanja chasowa. Ni mavuto yena yamene mukumana nayo kuti mabanja. Mavuto yena yaluchokera kwa azibale wanu amene ndakam setigwirizana naye ndaba ni mfiti yamalazi ndiyanatiloza. Ni mavuto wena wainu ndinuovekedwa mfiti pomwene mfiti omwe simuudziwa. Tsokaniro mubwera ukaitana ng'anga kuti tiitane ng'anga ibwere pano nuyuza kuti ng'anga gwirapo mfiti tere mwina mwense kozo kugwira nochotsa kuti babamu. Ndiye mmene iliri ng'anga siso wa mfiti chifukwa kwa hiyo ni chani ndalama. Apa lomba mwayambo olima nazozo zapita zadzwa kuti mulibe ndalama. Kakololeni mkaone zikabwera zirukuyembekezerani. Ni mavuto ena yomwe muli nayo. Uyeseko kana kuti inawombezedwa yayi ndine mkhiresedo bodza mugwire namweyo afuna abishale ndiye mfiti wena nupita actually mmene zichitira ng'anga mumazuza namwe ino mukakabwera pakwathu musakawapitirira achite nachi ndiwativutitsa mumachitozuziratu. Mweka mulunzunzana mpamenepo abale wanga mavuto ya mwaya tidzachoka moliti. Yesaya akuti mwana alubwero dzakubadwirani mpulumutsi Yesu Kristu. Ndipo mpulumutsi ameneyo ndiye zimene atiuza ngakhale mu uthenga wabwino tsopano amene alutiuza kuti iye amene anali mawu analipo kalelo salumtomola dzina amene anali chani mawu. Ndipo ameneyo Mulungu analenga zonse za dziko lapansi usewenzetsa yani yemwe.
ndipo palibe kena komwe kanakhalapo ukhala moyo popanda iye udziwa nuyikapo dzanja lake. Anabwera kwa vanthu akwawo, vanthu akwawo hanamkana, koma iwo amene anamkhulupirira anawapatsa mwayi kuti akhale vana a Mulungu. Iye amene anali mawu anali wokoma kotheratu, wokoma mtima, wabwino, wofunira anzake zabwino. Kodi iyeyo amene anali mawu ndani? Ine ni inu tidziwa ni Yesu Kristu, mawu, mwana wa Mulungu, amene ngakhale polenga pachiyambi pa zonse iye analipo, chifukwa iye anali ni Mulungu, komanso ni Mulungu amene Yesu Kristu. Zikuchokera kuti m'Baibo Yohane mutu 1 tamva kuti anabwera pa dziko lapansi ndipo vanthu anamkana vena, koma vena anamkhulupirira. Nanga ine Yesu Kristu amene alubwera kwa ine, amene alubwera m'manyumba mwathu, kodi tilumulola kuti akhalemo m'manyumba mwathu mwa ubwino? Tilumulola kuti atitsogolere? Tilumulola kuti atithandize? Iye anali wokoma mtima. Nanga ifeyo mkhalidwe wathu mota? Iye anali mawu ndipo anayesebenzesa iye ulenga zonse. Ise mawu wathu timakamba zota, tingona zimene timafotokoza tikachoka pano kumanyumba, zimene timatayirapo nthawi ni mawu yathu. Wena imbe nyimbo inyotukwana, ndiye kuti kukhosi pye imwe iyo nungo mayimba wanalumvererera munthu mkulukulu kuti muyankhule mwa ubwino lomuza mwana iwe bwanji gwirako mpaka natikepo chani shamba umvekera kwanu amayi vaja palutu kwana wala mdala vaja vena mjedo. Mawu yathu kuti tikambeko zinthu zothandiza kulije koma ojedana bwanji tenali kucheche kana abwerako kuchechi lero lokaloka pa Krisimisi kati kanasira yani machimo kamuntu kangachi lomba nanga kuchechi kunali zotani kunabwera abambo nanu abamboti samwe sakwa amwe aja amabwera daily amwe ndo anabweranso amwe aja alalika zotani iwe nawe uni ibalitseka nkhani kaje komwe nayamba kale ukuuza zaka muntu kaje kanabwera unaimvaso inaso yaka muntu kankajazo zimene zinachitika hakuti kafuna ulanda so hamuna wane wake. Nanga kuchechi kumene mnaliri mwamva zotani inaso leka nkuzeso inaso anavala kashati kong'ambika hiyo unawaona analijo waona inaso uzipenya isataanza kolotile kumva mawu komatima twanula maso kuti tipenyetsetse zingakupite iwo utsukako mmaso iwo kumisako anavala kashati kong'ambika. Mwamvanji zimene zinaliko kumisako palije zabwino zimene mungakambe utenga kuti mulalike mulephera mukapita kaenda nutapa mkamwanza anzanu akudanda ulire nkono ise mavuto yango tigwera tere dzulo amuna wanga nawo nipanda kati nala kwanje senza kapena ni mala anafuna kupanda ananichaya mbama yomwe pepa ati ona nesa achoka pa akubona kwachaya ndama yo dzulo kaniuza koka. Kodi mawu yamene tifotokoza ife ni yotani? Olo vana upeza vana abwera pa nyumba abwera nanzawo zimene iwe nchani suludza kuti nthawi yakudya ramba nabwera ni mzanga ali pabwalo iwe alibe kwawo kamuuze kuti azipita kwawo akadie kwawo iwe amama anuza akuti akutozipita kwakwanu ukadie kwakwanu zipita anuza kuti nkuuza kuti uzipita. Mawu yamene tiri ukamba yolakwika tuananso tumajaira tere mwemo mauso amene tuziuza nzawo yolakwika.
tukakhala pakati pa anzawo numakekera ndewo ayiwe atanga kuchaya ine ndewo sinifuna ife ndife akhristu abodza mantha aluopa yatenda ataitse doti tuone taitsani doti ukane tuchitokugwira dzanja nokuti aitsa chani doti ikatayika twambako kapenta na saladi ipye kapenta na saladi ipye lomba nzanganine ayeso unga makofi angodeba tetete ine nalichodziwa waniyambitsa ndioni uyu mauyo lakuika yamene timasebenzetsa uyambanitsa anzathu bwanji osamachitako zabwino olopa manyumba pomwe tilili wena tikaona kuti banja luyenda bwino sitikondwera ise kukosi B atate yake junior kwa dimu lupita kuti nilupita kwa nyumba pita nikainu muli under Petticoat government ndani osatini boza kachita ukambira kuti se oliwo katachedwa fika ku nyumba simungaka chai inu nino amene mumayambira ufika pa nyumba mukafika so pa nyumba nino mumatereka poto ndana mweyo kama kambiratu ndipo kama shaina kama kuonetsani kuti ndino atu nikapanda lero boza mukakapanda imuyembekezere nichitoyembekezera madzulo padza anthu autali akhalakhala mmanyumba nipanda lero pang'ono peza sikodi akulu iwo sadiratu usima iwe uzitonuza ndiwe kudya sindziwa iwe inganchana ulu yankatiri mwakuyanji ngati mwakuyana anza amadeketsa ndi iwe so nidziwa ine makofi waunga ngani yambira kuti panjira pomwe kamtuntha kuti akapande munthu kodi mau yathu tiluyasebenzetsa motani abale banga akuti iye anali wokoma mtima kotheratu nanga ife zintchito zathu zili motani zimene timachita nzotani zimene timagwira nzotani pa tsiku la lero pomwe tikukondwera kubadwa kwa mpulumutsi tiye tiwapemphe Ambuye kuti atilole nafenso kukonza umoyo wathu ndipo monga Mulungu iye analangula kupyolera mwa mwana wake pa tsiku la lero tilole kuti ayankhule kupyolera mwa yani mwa ife ayankhule kupyolera mwa ife tikhale anthu onyamula mawu ya chikondi mawu ya mtendere mawu yoyanjanitsa tikhale anthu wosonyeza kuti Yesu Khristu wabadwadi mwa ife kupyolera mkhalidwe lathu wabadwadi mbanja lathu kupyolera mmene tikonderana mbanja mmene tisamalirana mmabanja wabadwadi mmidzi yathu kupyolera mmakhalidwe yomwe yali mmidzi mwathu osati zimene mumakondo imba mbuye kwadati kopeta tsalani ndi angelo dalitsani ana anu mbuye Yesu tsalani bye bye Ambuye Yesu tapita kumidzi lomba kuti tikachimwe kati nkumwa chiuku kati nuchimwa kumene amachimwa vanthu teremwemo tsalirani setapi Ambuye Yesu Kristu alufuna kuti ni m'midzi mwanu aende nanu akakhalemo m'manyumba mwanu akakhalemo ndipo inu mukhale nyale yowunikira iwo amene ali mu mdima. Ambuye atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.